mánudag á Stöð 2. Frá framleiðendum Lost og leikstjóra Friday Night Lights kemur glæný þáttaröð frá HBO. Disappearance of 2% of the world's population. Sýnd innan við sólarhring frá frumsýningu í Bandaríkjunum. We still wonder where they went. The Leftovers, fyrsti þáttur mánudag, klukkan 21.05. Höfðingjar heim að sækja, Nashville, fyrsti þáttur af The Leftovers, Crisis og Vice. Stöð 2, margfald skemmtilegri.